Newsfast Karbi Anglong berta kithanjia bangili samika cerong parpi. Aprangsi berta thipipen arjuitha. Nagaland adui ahoy Lahorijan Central Range Nursery along pangthek thek the atum nit hom aprang meke kai chok adim hamphang asong atum pen kahumrida. APHLC atum CEM aphan dongkol pidet aphi cheprodam tu et puke ahokali pusi lam clarkipi. Ingdeng isi Karbi Hills Live News Channel mahangke thek arani katalon. Hills Progressive Youth Association Ingdeng Kep mahangke thek arani katalon. Keramtang ni pai po arni kang sam Daldali Forest Reserve tingnang BOP adung kedo Lahorijan Central Range Nursery ahem ke ongdung pang thek thek the abang phu atum mi ke kai dam chok atum aphan pin rem ponsi lapuson kacheman long pop ke state sarkar atum ano kacheden kapang kre jok lo pusi jhaka spokesperson Samsing Hansi Jongpon pang thek thek the Nagaland pen bang pokep trokep amuni datung wangsi Lahorijan Subhit Central Nursery ahem Mikai lap aputak nitum condemn lo lapusana ghotna kedolong pop lage state government atum kapangkre lapen ajani sila puson kechiman pusinili puntu jongsi methanga dimalong amat jongsi government itu office son government institute son jongsi safe habi pulotang te general public atuma banke Allah fe banke safe habi pinlo pusinili puntu lasi bangso puthaga bang immediate state government atum step deng lapen ke Prabjin pen inquiry padosi bangso problema bang solution one da prang nangji athema lapuson kali pulorang te ke bang yar ni stame lapuson alam ki ya ghotna bange do bompo lapen ke do bomlo lapen ke do thulang Ningkan Arjonta Assam pen Nagaland State aduya hoyalong Karbi Anglong pen kache koisap alam ki jutun eluma Lason siningkan isi angbong along Nagaland pen apoy longle nangke pet along ratchari atum pen danglok hamphang asong atum sitame adimaklong along humri dampiglo lapen aduya hoy alam ki kapawe deji phanpura asona committee sitame singponlo anparta Karbi Anglong Autonomous Council pen Assam State Sarkar angbong kithir thip ahoy aputhak sitame chingwai pado bomlo Bonta Nagaland atum non anta Karbi Anglong alongli nangke pet kang tonte det ke kopia potloma isi kamang hupen kamata mimi ason dolang maputa ratatum matharingti lason si kedamtang ni pai pho arni kang sam sitame ahoy along kedo tingnang BOP adung kedo Lahorijan Central Range Nursery kaselam mate ke hona hemalong pang thek thek the ongdung amuluk atum wangsi me kai chok pu aberta longsi Jakas KFA lapen KSYC hampang asong atung celangsi me kache kai chok adim an humridam kahumridam along amat pherangke atum karju ponahut kapachini ponke kaike talason kacheman long detki state sarkar atung kapangkre ve ajok lapen sarkar sai hem anta kejok wan abe pulote dak ke doprong araratuma phan thangnatta kejok wan abe pinlo pusi rat asai jhaka spokesperson Samsing Hansi Jongpon lasona sai langno ke claim along komane kachirab dundo pulote ritar lipsi ingsainangji puta Jongpon bangso Nagaland pen Karbi Anglong ahoya puthak MLA election aprang sitame Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal long sitame damlo sita thangnatta ke claim pon abesi alam nangdo bom Assam Sarkar pen Karbi Anglong Autonomous Council atum angbong kache langke pangkre we bom langte lason alam ki ke do bomji ke bangji lang arni ke lapuson alam ki kapawe deji phanpura Prabjin pen kache lang dunji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang lapen Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal aphan KSYC akong chunbang bipul tiso tuning ripon ক্ষতি হৈছে বহুত নষ্ট হৈছে বহুত ড্যামেজ পোৱা গৈছে আৰু আমি এই কথাটো
নতুন কথা নহয় বুলি আমি ভাবিছোঁ এইটো এটা ৰুটিন নিচিনা হৈ গৈছে আমাৰ সন্দেহজনক নাগালেণ্ডৰ পৰা কিছুমান দুষ্কৃতিকাৰী আহি ইয়াত বিভিন্ন সময়ত এনেকা কাম কৰি যায় সেইকাৰণে আমি এই বিষয়লৈ আমি নিৰ্বাচনৰ আগতো আমি চিফ মিনিষ্টাৰ তাত গৈছিলোঁ এই কথাবিলাক অৱগত কৰিছিলোঁ কিন্তু আমি ইয়াৰ একো ফল একো পোৱা নাই সেইকাৰণে আমি আকৌ এই মাধ্যমত আমি এপিল কৰিব বিচাৰিছোঁ যে সোনকালে আমাৰ বৰ্ডাৰ এৰিয়াখন ইম্পৰ্টেঞ্চ দিব লাগে নাইবা ভৱিষ্যত এনেকুৱা কাণ্ড বহুত হ'ব সেইকাৰণে আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ Halapu KFA amai phu ahin pen sitami ningkan arjon ki jut un edet ahoy alam ki kiram tang ni phai pho arni Lahorizon Central Range Nursery ahem miki kai chok aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang non anta lam the isita chepaklang dun de det ke ningduk lopusi Tingku ingti jongpon Karbi Anglong Autonomous Council Forest in Charge se make hai sitami la sobang pinianisi la Department asai hemang si kai pidar ki sitame thang ethi thini sitame ningje det ke ning duglo kusi ning chuma thalo lasi alang li tumen sitame laso puthak ri taribla lo ateng ahok akang sai kipi banji ka chuning ripon lo lapen ke dak adungarai rong ke do tuman sitame ke do kedam choklem chodam sitame dosu jo amlo Lasi lason aron repen kachoma tha abang phu atumaphan ritar lipsi pamesen Lo aron ating ingsai ponangji pusi kehang padupon Dipu pen sondon terang report Newsfast Karbi Anglong Bitung Rengthama constituency arlo Karbi Rongsupi Nongwan polling station along kedamtang ni phai trok arni BJP leader atum APHLC klembang phu khorsing terang ahem dongkol KP aputhak apot chiprodam thudet aputhak social media along viral dadlo lasipini BJP atum pen lamklar kachipi thu tangte alang litum pen kaning je alam arju ikha si ning duglo CM Saraphan nongnu keklang ya tumi along hala dongkol CMC pe program toy wa lama bang asinili labang ni daji a hopet bang ke CM ni tuma phan toy long le banili phanta instruction pilong le je dongkol program mut ko ba ke asi labang ke CM Saraphan nongnu ke jo samsi mandelo se support ning duglo Asi ahok per alam nili putsi bang la lo ahok lo nili tum ke dam tang election ahot nili tum ke phu alam phasi nili tum chiki mo pen athe CM sar ladak phala lockdown hot pen ke dang lok la so phang pe sami kon ni muni tum phan kerap dak thoram alam alang li pu pe bhani tum sar le ne toy gali tu mat hawa wo mat nili tum la bang so alam the bang ke dongkol bang ke lok ahok lo program jog lo seta la bang so alam ko son pe ne CM sar bang arjulong Logomat niliphan CM sar bang phone pe niliphan pe na anang tam dulo je ko pilo klem tawaret walang si non mat akimi sami dang hadamat thonam thunot ba bidam thunot pusi niliphan nang pulos sami nili so nen men thang ja kong ka vedar masi nili men thang ke kijun bom adong kol problem jak si halada nili uthot je ko pen hadak bidam thulo la pen lalo nasi na song bong pen pini CM Saraphan nongnu kipi pon alam ke nili tum ta ning duklo na se la so alam ke ahok he adang nil tum minut bhani la pudam pen si la so bang ke claim dat lo se CM Saraphan la so nongnu kipi pot la bang ke nonal to media thing no stame kulo je la bang ke CM Sar na ke ta kali alang li phan nongnu pi pon ne athe CM Saraphan ge nili tum choro da karbon supi hawar tum stame athe ladak kerap lagi rong tin stami ang tek long et na hoga rong tha kerap dik pin puket thong le sab rap et khanyang la sila so alang li na kerap ateng si ni klai vet ken alang li long thra cherap chi tudun verdi ku sini tum kamatha Dongka Mukampen Komol Kathar Newsfast Karbi Anglong Farmer Growth Center along Pini Karbi Anglong Dipu Lapen Kapaklang Pon Karbi Hills Life News Web Portal Channel Ningkan EC Kechok Talon Pon Bangso Amai Chief Editor Sarsing Rong Pi Pen Mai Chari Ponsi Aluhiaman Pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Amar Singh Tiso Lapen Chopha Alohi District Press Club of Karbi Anglong Meipu Digonto Teron Kongchun Bang Daniel Bay Senior Journalist Kangbura Singnar JAFA Organizing Chunbang Arun Lekthe Newsfast
CEO Prasanto Ronghang Lapen Karbi Hills Life CEO Mongol Rong Pipen Danglok Pherangki Klembang Phu Klembang Phiatum Chetongdun Laso Maya Long Koson Pensi Pherangki ke Klem ke Dam Nangji Lapen Kacepaduk pen Radaphan Ahok pet Abirta Kapalit Hekjia Phansi Bor Inangji Puta Aluhia Tumpen Lamthealong Jaipon Laso Phi Karbi Hills Life Angbong Birta Kiri Kacepaduk Lapen Birta ke Than Abang Phi Atuma Phan Nong E Setami Chepajir Ponsi Ing Samjin Pen Mai Pachun Pon News Text Report Newsfast Karbi Anglong Karbi Anglong arlo along hampang asong Angbong Hills Progressive Youth Association ta isirat apartment ke claim lapen karjap asong lu lason CPNI HPYA asong ingdeng kep mahang ke check arni katalon ponalong pacheton dunsi lumbajong inglong kiri rural ahawar along chesemet loka charli ahin paprang dun thejia phanpura school au sumara tumaphan arjan kihi color pencil cut pencil penching lock ason son ahormu keron pajirdam bangso ajai mekalong HPYA amaipu enjoy tiso dun maipu mensing teron kongchun bang rongbong taro lapen arisang ho tum chetong dunsi kewangji arni Karbi Anglong arlo akisunga puthak alang litum karjap dunji lapen kachesong dunji aphan kai keta chisikting loputa pini kep mahang ke thek arani along alir alon chipi ponsi mai pajut ponpusi Newsfast along maipu penberta nangpali Number 20 Singhason Constituency Dwar Disa Mau Zake Parlo Hawarkimi Horendra Timung Arong Dhoniram Rong Chehon Ahem Hako Karbia Phurkimo Ajutang Jubat Nim Rokom Angthun Ateng Pen Karlitang Atumaphan Akarjong Chom Ringmi Ringdok Ringmi Pen Keparap Dun Longji Aphan Karhi Karje Thireng Wangreng Ajutang Chomkan Kanplapla Asai Amo Along Donrap Jirpo Jirpi Kedoan Mekri Meklang Ajutang Tirikam Atumaphan Mekri Meklang Kewandun Lapen Munit Angbong Kachinghon Kachijin So Angthek Kacherap Kachetodun Ong Nihu Jirpo Jirpi Jeng Jati Rong Asar Klingdun Klingsarpo Lapen Riso Ejang Kedoan Ta Kijutsi Angdeng Tikup Karkok Lapen Ong Nihu Kephat Asai Angdeng Amu Kebeng Kepan Tikuk Temang Inghun Arve Tomon Herai Ave Ing Samjin Pensi Labangso Chomkan Kanplapla Asai Pachun Pamilo Pusi Newsfast Karbi Anglong Aphan Berta Nangthan Aje tong dun long apot dak lan kitun kan ale long lo mane kisa kusar akun mate aron atang setami bihet pen ke long lilang lason ki claim un atum kom he nang pinong claim un tani non la dang rong pihema chomkana long lan kitun pen mi sami bihet pen he long ne son an sami he long non pen aron atang sami Karbi aron atang mate epote besen la pen kaching hona sim ke la dak bese he long iki dang atum setami kaching hon mat kasan la relationship ke la dak si lang dak aron atang talang misen ikan kilun setami Karbi cultural traditional setami kithe long ya tum asami la dak lang kitun pen he gulong lo la pen obi gni tum setami chini dun lo la pen ni setami ka chini dun ason lo je alenga tum setami puan alon ke do amuk rong phep laga trong lòng ni trong lòng su kapala lo si atemi trong lòng ni trong lòng su pala lai lu pida baga ong ni hu jira lu supli atom bang ke kom kan kok lo ong ni hu ta ke phat pu yo ni rumar tom phan ni penam tom phan e ni hai tom phan trong rong ni trong rong su kapara ni ke ko kar kok lo ong ni hu kapara lo cara di cara pajok nanti ahempa kiraput deng amin Manja Pen Dilip Hansi Newsfast Karbi Anglong Pinya Birta Lansi Pajudlok Dume Thakme Kardong